El teléfono vibró en mi bolsillo como un latido agonizante. Y al contestar, la voz de mi hermana mayor, Carmen, cortó el aire como un cuchillo oxidado. Papá se está muriendo. Rafael. Y nadie te quiere aquí. Me quedé paralizado en medio de la Plaza de la Merced, con el bullicio de Málaga a mi alrededor. Pero el mundo se redujo a ese eco: nadie te quiere. Apreté el aparato hasta que los nudillos se me blanquearon. Y susurré para mí mismo: pero yo sí lo quiero a él. Aunque me haya borrado de su vida por amar a un hombre. Me llamo Rafael. Y nací en esta ciudad de sol abrasador y sombras eternas. Málaga. Donde el mar besa las murallas árabes como un amante prohibido. Crecí en un barrio obrero cerca del puerto. En una casa de paredes encaladas que olían a sal y a pan recién horneado. Con mi padre, Antonio, un pescador endurecido por las olas del estrecho. Y mi madre, Isabel, que tejía sueños con hilos de lana mientras rezaba el rosario cada noche. Éramos una familia católica de las de verdad. De misa dominical y procesiones de Semana Santa. Donde el incienso se mezclaba con el sudor de la penitencia. Yo era el hijo mediano. El buen chico, que ayudaba en la barca de mi padre y soñaba con ser pintor. Aunque él lo tachara de tontería de maricas. Desde niño supe que era diferente. No era solo la forma en que mi mirada se demoraba en los cuerpos bronceados de los chicos del equipo de fútbol del colegio, sino el vacío que me carcomía por dentro. Como si Dios me hubiera maldecido con un secreto que ardía en mi pecho. Málaga. Con su fiesta eterna. Sus ferias de agosto donde el vino tinto corre como sangre y las sevillanas se bailan hasta el amanecer. Parecía un paraíso para esconderse. Pero en casa, el silencio era ley. Mi padre hablaba de honor. De la familia como un escudo contra el mundo. Y mi madre asentía. Con los ojos bajos. Como si supiera que los secretos son grietas que hunden barcos. Mario entró en mi vida como una tormenta de levante. En el verano de 2008. Cuando yo tenía 25 años y él 28. Lo conocí en la taberna El Pimpi. Ese rincón legendario del centro donde las paredes rezuman historia y los camareros sirven gazpacho con una sonrisa pícara. Yo había ido solo. Huyendo de otra cena familiar donde mi padre despotricaba contra esos invertidos que arruinan la sociedad. Palabras que se clavaban en mí como espinas de un cardo. Me senté en la barra, pidiendo un fino de Jerez para ahogar el nudo en la garganta. Cuando él se acercó. Alto. Con el pelo negro revuelto por el viento marino y ojos verdes que brillaban como el aceite de oliva bajo el sol. Mario era malagueño puro. Hijo de un olivarero de las Axarquías. Perdona. ¿Pero ese taburete está ocupado por un fantasma o puedo sentarme? Dijo con esa sonrisa torcida que desarma fortalezas. Hablamos toda la noche. De Picasso. Nacido en estas calles empedradas, de las playas de Pedregalejo donde el pescaíto frito sabe a gloria, de cómo Málaga es una amante celosa que no deja marchar a nadie. Él era profesor de historia en el instituto. Apasionado por la Alhambra y las leyendas moriscas. Y yo. Un diseñador gráfico freelance que garabateaba sueños en servilletas. Al amanecer. Cuando el sol teñía de rosa la catedral de la Manquita. Nos besamos por primera vez en un callejón estrecho. Con el aroma de jazmines revoloteando como testigos mudos. Fue como si el mundo se detuviera, sus labios salados. Sus manos firmes en mi cintura. El latido compartido que borraba años de vergüenza. Pero el amor. En una ciudad como Málaga. Donde la Virgen de la Esperanza corona las procesiones y el machismo se hereda como un apellido. No es solo besos robados. Es una guerra silenciosa. Vivíamos juntos en un ático diminuto en el Soho. Ese barrio bohemio con murales callejeros y galerías que huelen a trementina. Noches de vino y guitarra.
donde Mario me cantaba bulerías flamencas con voz ronca. Y yo le dibujaba retratos a carboncillo, capturando la curva de su mandíbula, el hoyuelo en su mejilla izquierda. «Eres mi musa, Rafi», me decía. Y yo reía. Porque en sus brazos, por primera vez, no era el hijo ingrato, sino un hombre entero. Sin embargo, el secreto nos devoraba. A mi familia les decía que compartía piso con un amigo del trabajo. Mi hermana Carmen, la devota, la que se casó a los 20 con un farmacéutico tieso como un palo de escoba. Sospechaba algo. Papá pregunta por qué no traes novia. Rafael. Dice que a tu edad ya deberías estar pensando en hijos. Y yo tragaba saliva, inventando excusas sobre proyectos que me absorben. Mi padre, con su bigote canoso y manos callosas de tirar redes, era el patriarca indiscutible. En las comidas dominicales, con el cochinillo crujiente y el salmorejo espeso, soltaba veneno, esos maricones de Madrid. Con sus desfiles, están destruyendo la familia española. Dios los perdone. Pero yo no. Cada palabra era un latigazo. Y yo bajaba la vista al plato, sintiendo como Mario, esperándome en casa. Era el crimen que no podía confesar. El primer conflicto estalló en Navidad de 2010. Habíamos planeado una cena íntima. Solo nosotros dos. Con langostinos a la plancha y un álbum de Camarón de la Isla sonando bajito. Pero mi madre llamó. Voz temblorosa, ven a casa. Hijo. Tu padre está mal. Un infarto leve. Corrí por las calles nevadas de Málaga, raro en esta tierra de sol. El corazón en un puño. En el Hospital Virgen de la Victoria. Encontré a la familia reunida, Carmen rezando. Mi hermano pequeño Javier fumando en el pasillo. Y mi padre conectado a máquinas que pitaban como veredictos. Hijo, murmuró él al verme. Prométeme que no serás como esos. No entendí al principio. Pero Carmen, con ojos de inquisidora, había rebuscado en mi móvil mientras yo corría. Encontró las fotos, Mario y yo en la playa de Cabo Pino. Abrazados. Riendo con el mar de fondo. El escándalo fue bíblico. Mi padre se incorporó en la cama. Rojo como un tomate de la huerta, ¿quién es ese cabrón? Eres una vergüenza para la familia. Rafael. Un invertido en mi propia sangre. Mi madre lloraba en silencio, haciendo la señal de la cruz. Y Javier, el cobarde, se limitó a murmurar, hermano. ¿Por qué nos haces esto? Carmen. La peor. Escupió, te lo advertí. Ahora. Veré. No manches esta casa con tu pecado. Salí de allí hecho trizas. El frío de diciembre calándome hasta los huesos. Mario me esperó despierto, con una manta y un vaso de brandy. Lo saben, ¿verdad? Dijo. Y yo solo pude asentir, sollozando en su pecho. Esa noche, juramos que nuestro amor valía más que su rechazo. Pero el silencio se instaló como una niebla, cortaron todo contacto. Ni una llamada. Ni una postal en mi cumpleaños. Málaga, mi ciudad, se convirtió en un laberinto de recuerdos que dolían. Los años siguientes fueron un vaivén de pasión y abismo. Mario y yo construimos una vida, viajes a Granada para ver la Alhambra iluminada. Fines de semana en los montes de Málaga recogiendo aceitunas. Donde el aceite virgen nos untábamos en la piel como ungüento. Él me enseñó a amar sin miedo. A caminar de la mano por el muelle 1.
ignorando las miradas torcidas de los abuelos en las terrazas. Somos andaluces. Rafi. Llevamos el fuego en las venas. Que ardan los que no entiendan. Y yo lo creía. En las noches cuando su cuerpo se amoldaba al mío. Sudoroso y urgente. Y el placer era redención. Pero el conflicto gay-GT no se apaciguó. En 2014. Durante la feria de Málaga. Con las casetas llenas de rebujitos y el aroma de churros fritos. Mi padre reapareció como un fantasma. Me encontró en la alameda principal. Borracho de lágrimas y de vino. Hijo. Dijo. Voz ronca por el tabaco. Tu madre está enferma. Cáncer. Quiere verte antes de. El corazón se me partió. Corrí a casa. Pero al llegar. La trampa se cerró. Mi madre. Postrada en la cama con su pañuelo de la Virgen. Me miró con ojos hundidos, Rafael. ¿Mi niño? ¿Es verdad lo que dicen? ¿Amas a un hombre? Confesé. Temblando. Y ella solo suspiró, Dios nos pone pruebas. Pero tu padre. Él no perdona. Si sigues con eso. No entres más. Fue su adiós. Un cuchillo envuelto en seda. Murió 2 meses después. Y el funeral fue un calvario, yo al fondo de la iglesia de San Juan. Invisible. Mientras el cura hablaba de familia santa. Mario me sostuvo en el cementerio de San Miguel. Bajo los cipreses que susurran lamentos. Pero el vacío creció. La traición vino de donde menos lo esperaba, de Mario. En 2017. Tras una discusión tonta, yo quería formalizar. Casarnos como las parejas modernas que salían en las noticias. Él se alejó. Rafi. Tu familia te ha marcado demasiado. Yo no puedo competir con fantasmas. Encontré las cartas en su cajón, mensajes de un ex. Un tipo de Sevilla que prometía normalidad. Me sentí traicionado. Como si nuestro amor fuera solo un paréntesis en su vida. Eres un cobarde. Le grité en nuestra cocina. Con el olor a paella quemada flotando. Él se fue esa noche. Dejando solo su guitarra flamenca como eco. Málaga se volvió gris, pintaba murales en el Soho con rabia. Borrachos de absenta en las noches de la tranca. El alcohol avivaba los demonios, era yo el ingrato. ¿Por no doblegarme? ¿O ellos? ¿Por negar mi esencia? El entendimiento equivocado se profundizó cuando Javier, mi hermano pequeño, me llamó en 2020. En plena pandemia que vació las playas y llenó las morgues. Papá ha tenido otro infarto. Grave. Necesitamos que firmes unos papeles. Rafael. Eres el heredero legal. Aunque. Ya sabes. El mundo se tambaleó. Corrí al hospital. Enmascarado. El corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. En la UCI. Mi padre yacía tubos y monitores. Un cascarón de piel y huesos. Carmen estaba allí. Con los brazos cruzados, vienes a rematarlo. Después de lo que le hiciste a mamá. Yo la amaba. Rugí. Voz ahogada por la mascarilla. Y a él también. Pero me echasteis como a un perro. Javier. Con ojos culpables. Murmuró, no es personal. Rafa. Es la familia. Papá dice en su testamento que si no renuncias a esa vida, no firmas nada. Todo va para la iglesia. El dilema me destrozó. Renunciar a Mario, que había vuelto. Arrepentido.
suplicando perdón en una carta empapada de lágrimas. Te amo. ¿Ella? ¿Vuelve a mí, por un puñado de papeles? ¿O aferrarme a mi verdad y dejar que mi padre muriera solo? Pasé noches en vela en mi piso vacío, mirando el mar desde la ventana. Olas que lamían la orilla como lenguas de fuego. Recordé las historias de mi abuela. De moriscos perseguidos en las Alpujarras. Silenciados por ser quienes eran. ¿Yo sería otro mártir? La decisión se cernía sobre mí como una nube de tormenta sobre la bahía de Málaga. Negra y cargada de relámpagos. Al amanecer del tercer día. Con el sol filtrándose por las persianas como un juicio divino. Llamé a Mario. Ven al hospital. Le dije. Voz quebrada. Necesito que estés conmigo. Aunque me odien. Él llegó en su viejo Seat. Con el pelo revuelto y una botella de tinto en la guantera. Como si supiera que el vino es el bálsamo andaluz para las heridas del alma. Nos abrazamos en el aparcamiento del Virgen de la Victoria. Entre ambulancias que aullaban como almas en pena. Y por un momento. Su calor disipó el frío del rechazo. Entramos juntos. Mano a mano. Un acto de rebeldía que resonó por los pasillos estériles. Carmen nos vio primero. Sus ojos desorbitados como los de una saeta en procesión. ¿Qué hace él aquí? Esto es un hospital. No un desfile de maricones. La enfermera. Una mujer mayor con acento granadino. Nos miró con piedad. Pero Javier intervino. Tirando de mi brazo, Rafa. Por Dios. No armes un escándalo. Firma y vete. Papá no durará la noche. En la habitación. Mi padre abrió los ojos. Vidriosos pero fieros. Y su mirada se clavó en Mario como una lanza. Tú. El causante de todo. Siseó. Voz un hilo de humo. Mario se irguió. Sereno como un olivo centenario, señor Antonio. Yo solo amo a su hijo. Como usted amó a Isabel. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el beat monótono del monitor. Mi padre tosió. Un sonido húmedo y roto. Y extendió una mano temblorosa, Rafael. Firma. Renuncia a esto. Sé hombre de verdad. Lágrimas ardientes rodaron por mis mejillas. Recordé las mañanas en la barca. Él enseñándome a lanzar la red. Riendo cuando el pez mordía fuerte, así es la vida. Hijo. Tira con fuerza o te arrastra. Ahora. Esa misma fuerza me pedía que me ahogara en mentiras. Miré a Mario. Su rostro pálido pero firme. Y el peso de los años cayó sobre mí, el secreto que me había silenciado. Las noches fingiendo sonrisas en cenas familiares. El amor que había florecido en las grietas de mi exilio. No. Papá. Dije al fin. Voz firme como el mármol del Picasso en el museo. No renunciaré a quien soy. A quien amo. Tú me enseñaste a ser fuerte. No a mentir. Carmen jadeó. Javier maldijo bajito. Y mi padre cerró los ojos. Un sollozo escapando de sus labios agrietados. Eres ingrato, murmuró. Pero en su voz había algo nuevo. Un quiebre. Como el primer rayo de sol tras la lluvia. Mario apretó mi mano. Y salimos de allí. Dejando los papeles sobre la mesita. Intocados. ¿En el pasillo? Carmen me escupió, maldito. Ahora todo va para los curas. Has matado a papá con tu egoísmo. Pero Javier. Sorprendentemente. Me detuvo, espera. Rafa. En el fondo,
Te echa de menos. Solo no sabe cómo decirlo. Esa noche, Málaga se vistió de gala para la Virgen de la Victoria. Cohetes estallando en el cielo como fuegos de artificio en feria. Pero para mí era un requiem. Mario y yo nos refugiamos en Pedregalejo. En un chiringuito con vistas al mar. Donde las sardinas en espetón chisporroteaban sobre brasas. Brindamos con manzanilla fría. Pero el sabor era amargo. Lo he perdido todo. Confesé. La cabeza en su regazo. Él acarició mi pelo. Suave como el viento de poniente, no. Rafi. Has ganado tu voz. Y yo estoy aquí. Siempre. Hicimos el amor en la arena. Bajo las estrellas indiferentes. Cuerpos entrelazados en un ritual de afirmación. Sus gemidos se mezclaban con el romper de las olas. Y por un instante. El mundo fue solo nosotros, dos almas andaluzas. Forjadas en fuego y sal. Pero el clímax irrumpió como un vendaval inesperado. 2 días después. Mi padre. En un arrebato de lucidez inducido por la morfina. Pidió verme solo. Corrí al hospital. El sol de mediodía quemando las aceras como un hierro al rojo. En la habitación. Él parecía un niño perdido. La piel traslúcida sobre los huesos. Hijo. Empezó. Voz un susurro. Recuerdo cuando eras pequeño. Te llevaba a la playa de la Malagueta. Y corrías tras las gaviotas. Riendo. Eras mi alegría. Lágrimas surcaron su rostro surcado de arrugas. Pero el miedo. El que dirán en el barrio. En la cofradía. Tu madre me suplicó que te enderezara. Pero yo. Yo fallé. Te empujé al silencio por cobardía. El shock me dejó mudo. Mi padre. El macho alfa de las tabernas. ¿Confesando debilidad? Papá. Yo. Me interrumpió. Cogiendo mi mano con la suya. Fría como el mármol de una tumba, Mario. Dile que lo siento. Que envidio su coraje. Firma los papeles. No por mí. Sino por ti. La casa. El barco. Es tu herencia. No dejes que el orgullo nos sepulte a todos. Era un perdón torpe. Envuelto en remordimientos tardíos. Pero real como el pan de Alborán. Lloramos juntos. Padre e hijo. En esa habitación que olía a desinfectante y a redención incierta. Firmé. No por sumisión. Sino por amor, el que nos une. Más allá de las etiquetas. Sin embargo, la traición latente no se disipó del todo. Carmen. Al enterarse. Montó en cólera, has vendido tu alma por ladrillos. Mamá se revolvería en la tumba. Intentó impugnar el testamento. Alegando influencia indebida por mi estilo de vida. Fue un juicio doméstico. Con abogados que olían a colonia barata y miradas acusadoras en el juzgado de la Plaza de la Marina. Mario testificó. Voz temblorosa pero digna, Rafael es el hombre más honesto que conozco. Su familia lo rechazó. Pero él nunca dejó de amarlos. Ganamos. Por poco. Y la casa, esa vieja casona con patio de azulejos sevillanos, pasó a mis manos. Pero el precio fue alto, Javier se distanció. Carmen me tachó de ladrón de herencias. Y mi padre. Estabilizado milagrosamente. Salió del hospital con una deuda emocional que pesaba como una cruz. En los meses siguientes. El romance con Mario se profundizó. Teñido de cicatrices. Paseábamos por el parque de Málaga.
Bajo los naranjos que perfuman el aire de azahar. Hablando de futuro, una boda civil en el ayuntamiento. Quizás. Con amigos del Soho como testigos. Seremos la pareja gay más escandalosa de la Costa del Sol. Bromeaba él. Y yo reía. Porque en su risa hallaba salvación. Pero las decisiones difíciles persistían. Mi padre, recuperándose en casa, me invitó a comer un domingo. Solo nosotros dos. Sentados a la mesa con potaje de garbanzos y el retrato de mi madre velando desde la pared. Hablamos de verdad por primera vez. Hijo. Perdóname. Fui un idiota. Criado en la posguerra. Donde el hombre no llora ni ama a quien quiere. Le conté todo, el dolor del rechazo. La traición de Mario que casi nos rompe. El silencio que me había convertido en un extraño en mi propia ciudad. Él escuchó. Asintiendo. Y al final. Dijo, tráelo un día. Quiero conocer al hombre que te hace feliz. Ese encuentro fue un bálsamo. Mario llegó con una botella de moscatel y cuentos de la Reconquista. Y mi padre, con su bastón y su orgullo herido, le tendió la mano, bienvenido a esta familia de locos. Comimos albóndigas en salsa. Rieron con anécdotas de mi infancia torpe. Y por primera vez, Málaga no me pareció un exilio, sino un hogar reconstruido. Carmen no vino. Su rencor como una espina clavada. Pero Javier asomó la cabeza. Tímidamente. Prometiendo arreglarlo con el tiempo. El clímax final llegó en la Semana Santa de 2022. Cuando Málaga se transforma en un tapiz de mantillas negras y tronos dorados. Y el aire vibra con saetas que rasgan el alma. Mi padre, más frágil pero con fuego en los ojos, insistió en que Mario y yo lo acompañáramos a la procesión del Cristo de la Buena Muerte. Es tradición. Gruñó. Y vosotros sois mi familia ahora. Caminamos por las calles engalanadas. El incienso envolviéndonos como un velo. Mientras el trono del Cristo avanzaba. Cargado por costaleros sudorosos. La multitud murmuraba, algunos con desaprobación al ver nuestras manos entrelazadas. Pero mi padre caminaba erguido. Bastón en una mano. Mi brazo en la otra. Mira. Hijo. Dijo señalando la figura crucificada. Él perdonó. Nosotros también podemos. Esa noche. En casa. Con el sabor de torrijas aún en la boca. Mi padre sufrió el derrame. Fue rápido. Un velo de oscuridad cayendo sobre su rostro mientras contábamos chistes sobre las ferias pasadas. La ambulancia llegó ululando. Y en el hospital. Los médicos fueron claros, coma irreversible. Es cuestión de horas. Necesitamos consentimiento para desconectar. El mundo se detuvo. Carmen irrumpió. Histérica, es tu culpa. Rafael. Lo has estresado con tu novio. Pero Javier. Con voz firme por primera vez. La calló, basta. Carmen. Papá eligió esto. Él lo quiere a su lado. Allí. En la sala de espera con sus sillas plásticas y el zumbido de fluorescentes. Enfrenté la decisión final. Mario. Pálido como un nazareno. Me abrazó, haz lo que tu corazón diga. Amor. Yo firmo contigo si hace falta. Miré a mi familia fracturada, Carmen sollozando en oración. Javier asintiendo en silencio. Y recordé el título que me habían impuesto, el hijo ingrato. Pero ya no. Saqué el bolígrafo. Y con mano temblorosa. Firmé los papeles. No para apagar una vida.
Sino para honrarla, adelante. Dije al médico. Déjenlo descansar en paz. Mi padre se fue al alba. Con el primer canto de los gallos en las colinas de la Concha. Lo enterramos en San Miguel. Bajo un cielo de Málaga azul y eterno. Con el mar susurrando salmos lejanos. Carmen. ¿Rota? Me abrazó por primera vez en años, lo siento. Hermano. Era su orgullo. No el nuestro. Javier trajo flores de los olivares. Y juntos. Velamos el féretro adornado con la bandera de la Virgen. Mario estuvo allí. Mi ancla. Y en el cementerio. Bajo los cipreses centenarios. Nos besamos sin vergüenza. Un beso que sabía a cierre y a comienzo. Los meses siguientes trajeron sanación. Heredé no solo la casa, sino el espíritu de mi padre. Vendí el barco para fundar una galería en el Soho. Amor silencioso. Dedicada a artistas LGBTQ y andaluces. Con murales que narran historias de amor prohibido en las Alpujarras y las playas de la Axarquía. Mario y yo nos casamos en una ceremonia íntima en la playa de la Malagueta. Con el sol poniéndose como testigo. Y amigos cantando flamenco hasta el amanecer. Carmen vino. Con su marido y un ramo de jazmines, Javier trajo a sus hijos. Enseñándoles que el amor no tiene fronteras. Hoy. Málaga brilla para mí como nunca, sus calles empedradas son venas de memoria. Su mar un espejo de redención. He roto el silencio que me ató. Y en cada ola que rompe. Oigo la voz de mi padre, sé fuerte. Hijo. Ama sin miedo. Porque al final. No quedamos papeles por firmar. Solo vidas por vivir. Y en los brazos de Mario. Bajo el cielo estrellado de esta tierra de pasión y perdón. Sé que el ingrato se convirtió en el héroe de su propia historia.